លោកគ្រូធម្មមាននមានប្រកតទៀងនៅក្នុងបៃតកទៀងនៅក្នុងប្រតកថាខ្មោចនឹងគឺជាភាសាខ្មែរសុសាតបងយើងប្រែថាអមនុស្សនឹងមែនមនុស្សអញ្ចឹងតកយល់ច្រឡំថាបលឹងឬតែយំនឹងធៀតនោះចេញនៅក្នុងធៀតមករបស់ចេញនឹងលោកថតថ្ងៃឲ្យទៅវាភាសារឿងបនខ្មោចនឹងអង្គុយជិតតែខ្ញុំប្រឹកដូចយើងចេះប្រឹកអញ្ចឹងអីអត់ទេអាខ្មោចចេះប្រឹកភ្នែយើងបានអាស័យនឹងមួយដាក់ក្នុងផ្ទះខ្មោចគាត់នឹងឃើញរត់ដល់កលោដីគាត់
សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តដែលនិយមតាមដានស្ដាប់និងទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តយើងសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលដែលមានរូបចម្បាប់ផ្សេងចំនួន បាទអរគុណណាស់សម្រាប់ការទស្សនានៅកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នេះនៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះគឺយើងផ្លែកពីសប្ដាហ៍រដងកញ្ញាពីយ៉ាបាទដោយសារដែលកម្មវិធីយើងបានចាក់ផ្សាយជាច្រើនរឿងទៅហើយហើយអ្វីដែលយើងធ្លាប់បានសន្យាជាមួយ ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តយើងនោះថានឹងអញ្ជើញវាគ្មិនដែលមានជំនាញតកតងទៅនឹងរឿងខ្មោចព្រាយបិសាចអាបធ្មប់អីនោះដែលថាអញ្ជើញលោកមកបកស្រាយពន្យល់ដោះនៅចម្ងល់ដែលបងប្អូនពុកម៉ែមិញមាលោកយាយលោកតាមួយចំនួនធំនៅមិនទាន់ជឿនោះគឺក្នុងសប្ដាហ៍នេះយើងបានអញ្ជើញលោកគ្រូធម្មមាននន្ទ បាទដែលជាអគ្គលេខាធិការពុទ្ធិកបណ្ឌិតសភានៃសាកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាស្ត្របាទដើម្បីលោកគ្រូមកបកស្រាយនៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះប៉ុន្តែមុននឹងជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូដើម្បីបកស្រាយនៅរឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះយើងជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិន ត្រកាយធម្មជាតិបាត់ទុំវ៉ាន់ពេលហាក់រហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យ2ធម្មជាតិពេលកំពុងភ្លៀងបាត់ដល់គេហាក់ថានភ្លៀងមូសប៊ីយូឯកទេសរក្សាសម្រស់និងសុខភាពដែលទទួលបានមេដាយយ៉ាងច្រើនទទួលស្គាល់គុណភាពល្អដាច់គេនៅជប៉ុននិងជឿជាក់ដោយស្ត្រីរាប់លាននាក់ជុំវិញពិភពលោកទឹកមាត់ប្រជាកម្មស៊ីងអ៊ីមានផ្ទះចិញ្ចឹមតលខ្លួនបើក្រុមហ៊ានចំនួនសួតធម្មជាតិពិតមួយរយភាគរយចាប់ផ្
ខ្ញុំមានការប្រាប់ខ្ញុំជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរបាទបាទចំពោះពិធីកោពិធីការនេះទៅពីបាទបាទសុខទុកយ៉ាងណាដែរលោកគ្រូជីវិតមានការសុខនិងទុក្ខតាមស្មើគ្នាបាទពេលខ្លះឬក៏មានសេចក្តីសុខខ្លះក៏មានទុក្ខខ្លះតែយើងនេះរៀនធូរយើងនេះបាត់បាត់ធូរយើងមិនសូវជាដេកត្រាំជាមួយទុក្ខប៉ុន្មានទេបាទពីព្រោះយើងមានឱកាសក្នុងការថ្វាយបង្គំ សូត្រធម៌ឬក៏យើងជាអ្នករសាសិលវាអត់មានភាពក្តៅកាហាយឬនាំឲ្យទុកឲ្យច្រើនបើសេចក្តីទុកដែលកើតឡើងយើងក៏អាចកាត់តាមរយៈពធរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបាទសូមអរគុណបាទបច្ចុប្បន្ននេះលោកគ្រូមិនមានញឹកនៅក្នុងកិច្ចការងារព្រះពុទ្ធសាសនាដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរគ្រូចំពោះនៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះដូចជាមិនសូវមានញឹកដូចកាលមុនទេដោយសារតែការងាររបស់ខ្ញុំដោយលោកពិធីកោបាន ឧទ្ទេសនីយមហើយនឹងគឺជាអគ្គលេខាធិការពុទ្ធកម្មសភានៃសកលវិទ្យាល័យបញ្ញាសាកម្ពុជាបាទការពីមុនដែលមានយកនឹងគឺការធ្វើសិភៅគឺការចងក្រងសិភៅចងក្រងសិភៅនឹងជាលំដាប់គម្ពីរប្រភេទទី2និងទី3នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាបាទជាងបាទដឹងហើយគម្ពីរពុទ្ធសាសនាដែលមានប្រភពធំគឺប្រភេទទី1នេះជាបត្រៃបិដកណាបាទជាបត្រៃបិដក ចឹងលំដាប់ទី2គឺជាប្រភេទអតកថាហើយលំដាប់ទី3ជាប្រភេទដីកាហើយអតកថាដីកានឹងយើងអត់ទាន់បានមាននៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងចឹងក្រុមការងាររបស់យើងខ្ញុំក៏បានធ្វើដូច្នេះការធ្វើនឹងគឺយើងសម្រេចថាចិត្តចប់បរិបូរប្រហែលជានៅសល់តែ 10% ឯទីទេនឹងចប់គម្ពីរអញ្ចឹងភាពមានញឹកមិនសូវមានទេហើយមួយទៀតគឺខ្ញុំធ្វើការផ្សព្វផ្សាយពធតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក្នុងចន្លោះម៉ោង 8 ដល់ម៉ោង 10យប់ ក្នុងនាមជាអ្នកបង្រៀននៅបត្រៃបដកសប្តាហ៍នេះគឺកំពុងតែបង្ហាត់បង្រៀនបត្រៃបដកតាមអតកថាដីកាក្នុងអង្គត្រដីកាយបញ្ចកនិបាតបាទមើលតែលោកគ្រូមានចំណេះដឹងខ្ពស់ណាស់ក៏សូមអរគុណណាស់ដែលថ្ងៃនេះលោកគ្រូបានផ្តល់ជាកិត្តិយសដើម្បីបកស្រាយនៅកម្មវិធីរឿងខ្មោច
đại cảm thì đây là thuật dân bàn thiệp chom được nồng ở đây này lục rù lưỡi thang lục rù ở tây tạng có chia xong mùi ong phòng đá thua bàn bù sắp xa nơi khăn ông và bột sạc xa được gọi dân bệnh nhạc bà tam cực bất bởi dương này dây tới xâm rạp nẹ đại dụ đăng bột sạc xa cứ cây sắp rộng môn phía rơi sắp được thua bàn bù bà. Hai ba bàn bù rế cứ mừng nghe được bàn dù vì chùm rơ nơi khăn ông bột sạc xa thế bị bồi dưỡng ai nghĩ tập lời ngay và những vị Phật sasana tại sầm rạp nẹt đại chúa cứ thọ bù để cho nên khi nhom và cả nàng khi nhom có cứ chỉ nẹt thọ bản bù trong Phật sasana bản bù tiền lên bản bù tầng phật mình lại thọ bù tiền lên bù tầng phật hay cả bù nó cứ cho bù tăng vì ai dụ và mà anh chỉ đọc pi cho nám và ai dụ đọc pi cho nám cứ đọc bản chỗ bù để cho nên chỉ vật đứng cứ nơi không bọt nơi không Phật sasana không cả đến sâu nứng và họ đọc nhầm bàn sạc xa thu về này mùi chùm nôn tớ ai dụ đọc bầm bầy đọc bầm bồn chăm khai chì kru bằng riêng bà trai bè đọc nâng bằng riêng bà ta cà thà rắc đọc bì khẩu xa mà đế nơi bọn nì kru tờ bọn cô đập tầng bà ổn là cô đập tầng dường lịch đề bà lúc kru vẹ bọn nâng rương khám áo chì bây xa nâng nìa bê lạ bà chì bọn ní bọc mai bọn bọn dương cỡ đô chì mà lúc nào không lốp môi chùm luôn thông nó cứ quạt nơi mình toàn chưa chạy thà nơi không lốp nó về miên rương mau rương phê bày xa rương áp mộc là sâu được cao vậy nó quạt nơi mình toàn chưa chạy thì tái còn chùm luôn quạt quạt ban chưa chạy ta mình dạy đại quạt ban khơi ban chu ấy luôn này chẳng có nên được bà chẳng nhom chong ai được rồi bỏ sai cái đôi chỉ quần dơ nơi dịch đây nó thà ta sạch rương nó về dạng bệnh này hay nơi không được cột sạch sanh nó miên quần dơ bị bài bọt bài pan mọi bị bị sai những thứ cứ rửa gọi dạng này nó xong bọc cột chụp và chân xong ở con chụp cột lục vậy thì co ở con chụp cột vậy thì cái này hay cái xong ở con chụp cột từ đầu tiên sinh cái chân được cái phong tam đàn mơ được cái lòng cảm một vậy thì để trai đột thốt này phong đại chụp cột ba nhà ha sầm nô nơi chụp ba nhà ha cháu nửa lão ấy đại mà nó chỉ trả ơn nè có kết thầm miền nè khác có kết thầm miền nè khác có thạc gọt chuốc nè khác có thạc gọt mình chuốc ở đáng cứ thân nơi khổng lột dưỡng cái viên nơi miền sập hiệp dưỡng đáng bị bố viên mình toàn miền ôm nà hầm nàng ấy để dưỡng ai bị sao đòi vật chi sạc bàn mình chẳng cứ chùm nói từng ổn nâng vì ai chi nơi chi mình tương xong xài nơi phê đà bông phá ôn dưỡng chuốc rút nà muối nè vì chi sạc cái ai kết thầy dưỡng miền bánh hà chọc đẹp tương chỉ mùi nâng ta xài phát sát nhưng ai chọc đẹp tương chỉ mùi nâng khu và rạp bỏ dương phơi dương lưu xâm lên chẳng đi khi nhu rụt cho nút hả nâng có chỉ hai phòng mũi đá nẹ bật chia xác lược lãng bàn đá vâng ta chúng bố lục và thì có lục bàn lược lãng thân nẹ chung niên kháng khám mọi bì đập bệnh khi ông mình chung niên ấy thì kháng khám mọi bì giả sâu rạc cài bày xài ở rẻ đặc tà ấy nâng nà nà tế còn hạt tí mũi dương thọp bàn sắc xa được nông cầm pi Phật Phật Sắc Sanh, hãy cầm cầm pi Phật Sắc Sanh, nhóm cột lọp mơ nơi cầm pi về, đại chi sang giới rất của mưa bàn trán, hãy cái dương lọp bàn đọ bát bị sao luôn dương, đại dương thật nơi cái đông, đường ra chỉ vật nông địa cả, bị khmer người hồn mà đã bay chập bón chỉ biết cứ nơi cái đông hiệp chỉ bu, hãy đừng cơ dòng bị bu cái dương lọp chụp bát tạ đại luôn này, đại dương ai bị sao bàn thay dương lọp bàn chụp bạn khơi những rương rai ở vậy là hãy một giang tiết rương từng ọt nâng cư miên được trong Phật Phật Sát Ra miên ca sầm đầy miên bọc gót tiền được trong bầy đọ tiền được trong Phật Tạc Thá đã rọt thà chi Phật Phật Thật Đầy Ca rồi bọc Phật Sama Sam Phật nơi trong chùm nói nâng nó lục bởi thị cò bởi thị ca rần ní miên đọc chùm nói nút đại Phật Sama Sam Phật bọn sầm đầy cho tiệ tơn là rương mùi cha tật thệ khăn ông mùi cha tật thệ mùi nó cứ thà bất cứ nét mình chưa thả miên sát chi ở pa tất cả cầm nát cả na đại mình chưa thả miên sát chi ở pa tất cả cầm nát nứng họ gặp thả chi mà cha tập thể này đôi chả cả ao tiền mình miên phò cả bồi chi tôi cả bồi chi thông mình miên phò lấy ấy chẳng máu hay mình chưa thả miên sát chi ở pa tất cả cầm nát nứng bọn sầm đầy thả bất cứ nét mình chưa thả miên sát chi ở pa tất cả cầm nát ban đọt tê và đa ban đọt bụng phù mau bây giờ là ta nứng rập chặt thái chi mà cha tập thể nên nông Phật Sasana rập thái chi mà cha tập thể nhưng chẳng làm mấy dân khơi nhà ta Phật Sasana nó miền sầm đại nước cho nó chụp địa tơ được đồng đường nước mình ta được nông Phật sâu tế sầm bay không bẹp bị thom còn miền ca sầm đại người hỗ trợ từ
chọc tiệt tơ nơi cái đồng rương prét để dương thọp đăng tam rịa ta đó còn đỡ sâu dương bạn đăng bị rương bọn tư đồng ngọc rô nơi cái đồng thì công về sở lây có chọc tiệt tơ chỉ muốn được mọi bìa nâng ấy rương tra hơn được tiết để mình ổng nàm nàng còn đây khi em còn nạc trong lực và mang chồng nói đảm bề dương khơi nhập bìa sở mà xong phút bọn dùng đá anh chọc tiệt tơ nơi rương thamau rương ạ mà nu với dân mạch với bố hình xong cầm ôi dân trở lòng phía xa khí phía xa nơi cơ nông bệnh bà lây cơ nông bột giả sá lúc bà bị thập hút tạ bà bị thập hút lúc bà bị thập bài xa lúc bà bị thả sâu rõ cái lúc bà bị thả vì mình là cả bệnh lúc bà bị thả bệnh nó cứ chi phía xa đầy miên nông bột giả sá còn đây phía xa khám ai ấy khám ai nó cứ chi phía xa khám ai sâu sát bỏ và khám ai nó mến chi phía xa màu phía đi phía bà lây sang sự cất ấy thế à nó cứ chơi bị sạc khăm ai dương hai được màu chân đôi bị sạc khăm ai dương hai bạch chăn thằng lục khải mà nhớ thằng lục khải ấy đã phê bị sạc và lấy thằng bạch chăn chân tới bên này dương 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 hai là bạch chăn nẹt là lên sang score lục khải bà à nó giang nam mới những việc tại khăm ai nó cứ chỉ bị ruộng đây bị sạc khăm ai dương hai bộ bộ sắt mà giáng đây dương mình bộ cốt khơi để bên này to để chỉ tại tại xã miền là cài nữa dương hai tại khăm ai anh cứ sạc máy như là khăm áo chẳng, à lấy tu bay chia tê và đa còn ai, ở đây thập bát à sô là cay cái đấy luôn rồi, để khi nông bị sa phật sát ra bơ bê ta ạ mà nu, cho ạ mà nu nước miếng này tầm ấy, thì cái này đằng ấy ạ mà nu nó, đằng ấy đó, ấy đằng thầm ấy ạ mà nu nó, tôi gọi là kêu bỏ, và ạ mà nu nước mình men bê tham mình men mà nu thì ạ mà nu nâng pre thả sát bà con đôi chì mà nu ạ mà nu nâng pre mà thành chẳng hiên để pre thả ạ mà nu đại sao miên ạ thằng ta âm pre thả mình men mà nu ạ nâng cư lộp mình dân này khi nông này chẳng tệ ạ nâng cư nông tì ní vi sma nâng pịa thả nẹ mà nu sáu ạ mà nu sáu giả bà lấy đó chân nẹ nâng cư nông tì ní rưu ạ nâng cư nông tì ní chọc nông sáp thả sát thì sát mình đây thập bậc đôi mà nung chẳng biết ta mà nung nứng vì sao bà lấy rưỡi lục nung vô chỉ ní lục hay bị vô là thà mà nung sao tế mà nung sát sát thì sao hu tàu sát tại đôi chi mà nung hai ta mà nung mấy ban hai ra sát ứng đôi chi mà nung vì pro sát nâng miền khăn đôi cho mà nung đôi cho khỉ mà nung dương rồi ngay đến về miền ruộng khăn về tận nia khăn sanh nhà khăn, sanh khả khăn, vị nhiên khăn, miền thiệt, miền ai yết tận nè, miền ẩn trì, miền sạch chả, những chăng phổ phu ạ mà nung nứng, có miền khăn phàm đôi mà nung chẳng đại, có miền ru, miền vệ tận ni, miền sanh nhà, miền sanh khả, miền vị nhiên đôi khỉ, mà nung dương miền là cam mà sanh nhà, tất cả đời ru, sầm lên khẩn ru. Bộ phụ ạ mà nụ nâng có trơ ca đau rút xâm lên cho nụ để chỉ ca mà xảy nhà đôi mà nụ đại. Miên cô chả rạ xảy nhà nông ca xoay ngược nâng à ha. Ả mà nụ nâng có miên à ha đôi mà nụ chẳng đại. Xoay ngược à ha chẳng đại. Miên mà rạ xảy nhà mà nụ dương phây lên dạc đây xa lập. Ả mà nụ nâng có phây ngọp đôi chẳng nìa chẳng. Nhưng chẳng đau xa sập hiếp này phụ ạ mà nụ đại miên tàng thanh pram đôi mà nụ. Miên tàng nơi xảy nhà đôi mà nụ miền tăng pi ẩn tri nâng tăng âm pi thiệt chẳng đọc bẩm bay miền chạ có thiệt rụng bật thiệt ấy đôi mà nụ chẳng ơ ban chỉ lô hai ta ạ mà nụ nâng ai bè thá sát bà con đôi chi mà nụ dân mơ sát đề đề chàn mớ vì mên mà nụ nè vì chỉ ạ mà nụ đài con sát đề đề chàn mới rụng đôi chi chứ rụng về tình yên xa nhà xa khao vì nhiên đôi chắc ní vì miền sát đề chán vì miền cu sơn ai ha vì đôi chắc ní chẳng cả mà sinh nhà vì miền cô chả ra sinh nhà xoay ra cả ha vì miền mà ra sinh nhà anh chẳng chẳng và sân bây giờ pre thả mà nu nâng men mà nu chẳng tóc ạ tóc cả ấy đâu vừa ọt viên rú vì miền rú đã vì viên ọt miền về tình yêu khan sinh nhà khan nâng nâng hạ mà nu đà men đấy chẳng ạ mà nu nâng miền này không nông mùi tiết hay thả ạ tị xã miền là cài pre thả sát đại miền cài mình bọc cọt chẳng mấy phát hiện sát miền cài mình bọc cọt chẳng mấy chúng phu sát bệ sa ma sam phut bọn sam đại chỉ mua nâng bảo tháp bảo tháp bát địa bà bì chúa bảo tháp
bà tẹt bà rập chú nó cứ chỉ đẹp buộc nông sắc nam để là thầy để mất xu bây giờ mà sản phẩm phong sầm đại anh pi cầm na sát nè ắt tập hiệp bà bảo sát đang miên bay bập hết thì mũi phong sầm đại anh tha anh đang đầm bay ở dưới đang là bập bột sầm đại như đó đầm bay tiền cho ta bập bột sắc nam nên miên ca sầm đại ở dưới đó bị đi cà ri nữa đầm bay bông ôn dương cặp bông đặt tu sơn à nắng lúc ta ôm miên nằm nang để miên được con tì cạn cái cài miền đất nông ti cả đại cứ bia sao mà sao quốc phong sầm đại bị ắt tập hiệp đây cầm nát đại ca đất nước miền bảy bảy phong sầm đại ti muối ao là ri cáo ắt tập ở đây liệp hồ ca ban ắt tập hiệp đòi sập hiệp cột kẹt nè ca ban ắt tập hiệp đòi sập hiệp cột kẹt ti pi phong sầm đại anh ta mẹ nô mẹ gì mẹ nô mẹ yo ắt tập vào đây liệp hồ cả ban ắt tập hiếp đại sầm rách đòi chặt tí bấy bọn sầm đại anh tha ảo rụp báo ắt tập vào đây liệp hồ cả ban ắt tập hiếp đòi ảo rụp tí mùi sát đại ban ắt tập hiếp đòi cột kết cứ sầm đại từ lơ bộ phụ sát tầng lái miên mà nụ dương rọt ngay đi đôi chim mà nụ dương rọt ngay cột kia mình tham mà nuôi nó sọc ạc cây ăn mà nuôi sọc thay sọc liêu na tế sắp đề rì chàng cứ sắp từng ổn nâng miên ạc tập hiếp cổ kriếp cổ hạ sài ca bò rập hộp nữ cắt vào lưng ca ra hà hai ạc tập hiếp bò sát đang trời cho chắp cầm ná ớt miên ở khổng cô chả đá ơm chăng màu còn tay ạc tập hiếp sát mùi tiết rập bột bò ơn tra xâm đại anh chọc chạy tơ nâng mẹ nô mà dí ạc tập đi lê phổ cầm ná ớt sát đại ban xâm rách đòi chật miền này thành chảy cầm nát sát đứng ban sầm rách đại chất men ban sầm rách đại tập hiệp cơ kriên đôi chim mà nuôi dương ấy nơi pê đây mà nuôi dương trộn tay miền này ta sạp dương dây ta sạp dương cho ai sạp phải bán này phải trộn tay và hai dòng ông có sạp giờ bán này thả mà nuôi dương sạp nơi pê đây sạp sạp ta cao chi cầm nát nâng cao chi cầm nát nâng đại cầm nát để cao nâng anh chia tê và đa ở đây đại tha sầm rách đại chất nó cứ sầm đại từ lớn bậc hết sắt đại miên được cái nóng ca mập hùng đại miên được cái nóng ca mập hùng nó cứ thà và phụ ạ mà nung đôi chỉ tê và đa đôi chỉ phụ phu bay xa ở rẽ rư dân hai ta khăm ao đứng chân ruột nó cứ cao láng ắt tập hiệp ba láng sầm rách đại chất sầm rách đại chất vấn thế bọn sầm đại ti bay tha ao rút báo ắt tập đi liệp hồ cả ban ắt tập hiệp nó đòi ả rụng ả rụng nó cứ sầm đại từ lớn phục hết mà nuôi dương để không prăng protibat sầm thị rồi hốt ban sầm rách nữ ả rụng phải chiên hai nó mới ban và để sầm thị cao được nóng ả rụng phải chiên là phồng đại chỉ chiên ả rụng được nóng ả rụng phục phồng nhưng chẳng được nóng tầm nào nưng nhưng tầm lọc mà bình tầm nào ở đó bọc sát đại bọc ông ta sầm đại ánh vì sát để cao lang đòi ao là rất ắt tập hiệp ban được cột kriệt nưng cứ à sai cả bò rập hồ người cả vợ lăng cà ra ha đi phụ dương anh chăng vấn đề mũi tiếc cứ cầm nát nó cao lắm sầm lại đây chặt mở còn đây chỗ tệ vấp cầm nát cao đến chi ao bạ bạ thì cả cầm nát mở mấy chi ao bạ bạ bia thờ bạ bạ thì cả cầm nát được anh còn đây chặt dương trong cơi này cao rồi lốt vì cái đông ăn tập nhiều cầm nát mũi nó vì ở đây son thị đòi làm lại đây chặt nó cứ cao chi cầm nát mũi phliem cao chi cầm nát mũi phliem hơi cầm nát nâng miên khăn pram mở miên rupa khăn về tận nhà khăn xây nhà khăn sang khăn là khăn đưa vì nhà là khăn đó ai hai ta chỉ phút của bán dương hai ta khâu nâng cả bán dương hai ta free nâng cả bán dương hai ta say tới chả xô là cay tới chỉ pret ở đứa cả tư nó không nổ ruộng cứ cầm nát nâng ngay đây chi cầm nát đấy sầm rách đấy cá sầm rách đấy chặt chi mà nô mà gì ắt tập để liệp hồ nâng vào ông sầm đấy không tí khả đại cai xây là khăn ở vẹn đại bà phút chi mà cha bà ông bà ca sầm đại anh tham biến cầm nát bài hợp nâng hình chân bàn cầm nát bài hợp nâng nơi bê đại khô hát bà sạp bì mà nụ hát sạp ta khô hát bà liềm tiếng đại khôn khô hát nâng khô hát bà đăng đại khô hát nâng khô hát mơ nâng đòi đặc biệt mà chơi bì lươn bê đôi chì bà lương đại dương gặp bông quý nơi bì mộc nâng tam gặp bất bà lương nâng vì rồi lốt cực khẩn tại vì bà bình chun to to kia rồi hốt đại dương gặp đăng đập lương nơi rồi lốt bà bà lương nâng viên mình rồi lốt cực cả nạ tê vì ở ai có phải chê với ai có cả môn mà này vấn đề bà lương nâng á
ពីកាត់រលត់ការរលត់បន្តគ្នាចិត្តរបស់សត្វលោកយើងនេះកាត់រលត់ការរលត់ការរលត់ការរលត់ការរលត់រលត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងស្លាប់ពុតបដិសន្ធិដោយអំណាចនៃសម្រេចអំពីចិត្តដែលជាមនុស្សមយីអត្តបរិលាភោនឹងស្រាប់តែកើតបុកជាភូត ជាអមនុស្សនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងទៅស្រាប់តែយើងទៀងដែលខ្លួនកើតថ្មីហ្នឹងក៏បានដឹងនៅក្នុងឯងហ្នឹងមកកើតថ្មីបើវានៅសម្គាល់ថាអញហ្នឹងនៅយាយកនៅយាយខរហ្នឹងកអាត្រង់ចំណុចហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យមនុស្សមួយចំនួនយល់ច្រឡំថាបលឹងតែហ្នឹងដែលយល់តាមានបលឹងពីព្រោះមានបលឹងស្រាប់តែចេញអំពីកាយទៅវាកើតទៅជាស្អីមួយកាពិតមិនមែនបលឹងទេវារៈចិត្តរបស់គាត់បានស្លាប់នៅក្នុង ចិត្តចុងក្រោយរបស់គាត់ស្លាប់គាត់បានកើតកំណើតមួយទៀតថ្មីហើយទៀងនៃកំណើតនោះមានខណ្ឌ 5 មានរូបខណ្ឌវេទនាខណ្ឌសញ្ញាខណ្ឌសង្ខារខណ្ឌនិងវិញ្ញាណខណ្ឌខ្ញុំលើករឿងមួយជារឿងថ្មីថ្មីប្រហែលជាមួយខែជាងនេះជារឿងថ្មីដែរនឹងយើងលើករឿងមួយដែលគាត់ស្លាប់ហើយរហូតដល់គាត់វារហូតដល់ខ្មោចនឹងមិនដឹងនៅខ្លួនឯងនឹងវិញចឹងបងខ្ញុំចាំលើករឿងមួយនឹងសុំសុំតាលោកគ្រូបន្តិចសិនតែមិញលោកគ្រូមានប្រសាស
thamay này nè sạp bắt tay tam đại khi ông thọ lưới được rồi mình nuốt đại sạp tới chỉ khăm ao thôi nắng lon mình nuốt hết á chẳng vậy thành lon chỉ mình nuốt hết ai cầm tay chỉ phân phi ruột riêng đốt ca đây mình nuốt nắng nở ruột này giang mạch được rồi pru đi cứ chỉ ruột đại sầm rách ông bị chặt nơi pê đại châu tây hai ca chỉ phụ nắng vậy cứ ai sầm rách đại chặt tay mình đó chặt bao giờ ai để mất nó bọc luôn giờ nên cứ chỉ mình nuốt đốt ruột đại ông chẳng nhưng ai để mất tới chỉ sắp sinh cả bạn ai để mất tới chỉ rút ác rọ cả bạn ai để mất luôn chỉ tiếp áp so để sát cả bạn ắt chụp anh há đấy vì pro rút nâng vía sầm rách đại chặt vía sầm rách đại chặt mình men rút nâng cứ sầm rách đôi chỉ rút bao giờ chẳng à lấy dân trong để mất dân ai tới chỉ ai sát sang há nó tờ rồi chứ to từ lại cài sầm phò lên nè đôi chỉ bọc cô nè đại ban sầm rách áp phải nhì nơi pê để vực hạt ban chiên và xây an áp phải nhít quạt miên chặt mũi nâng ai để mất luôn mà mình nuôi chó nâng ao tới thế mình nuôi từ mũi của bán mình nuôi từ mũi ao tới mình nuôi chó bán ai thì mất luôn nâng đau giằng mắt của bán này đúng đại sa ai đại sa miền ạ thì nhiệt chặt cả là mình chấn rút nút sầm rách ông bị chặt giằng nát buộc phụt nữa có sầm rách ông bị chặt mình chấn quạt bàn slap ấy vì lươn pê sập biếp này ca slap nâng vì lươn pê vì tay mũi cả nát đôi để tiền vừa rồi lót cho rồi lang hay cả nát chặt bao giờ gặp vùng dây nâng vì cà rốt nâng à nâng vì slap bấp vào đây xong thì phải đói cầm lăng lươn pê là hốt đợt vừa ở dương ạ đăng tha dương cả thầm ấy dương chỉ đôi tha anh nâng ví dụ chỉ bằng lăng đó bằng lăng anh nâng ai để mất cái xây bàn chẳng nhưng em lược rương mùi đại rương nước tơ mà khai riêng đi anh là toàn châu rương sạch thô tí tí đó em lược thẹp sẵn thì chấm nói bay chấm nói đại bộ phút xâm đại nâng khi em miên nẹ rọp an bóng thô khi em bóng bọc bóng xây khi em nâng mà đại gót trật sạp cả nó quật vượt tục nơi thằng ngày chẳng đã quật tật vượt tục nơi thằng ngày chẳng khi ông quật bạp thà mà đại quật vượt tục là nát xong ào và nhạp từ hai mươi dạng tiết miền cách từ tự phơi chẳng hắn và kinh và sáng chất sập ăn nơi ai chẳng cả quật nơi bên nó cũng chơi cái món sốt thô chung vinh nó có hai quật có sao hay giống quật đó ăn cùi chấm sai nơi mê ta sai nơi mê ta chẳng tới bông con người xưa thà ta chẳng mạch đai vụ quật bạc ở chẳng đó chấm thật quật mình toàn sập ngày lần tê tam đồng nào này ăn xa cầm nát quật quật ai trom ban đặt ngày bỏ hoa nên ngày sập bậc quật ai trom ban đặt ngày sập ba mình trom ban ngày bỏ hoa nữa bông ôn cầm ao từ nào sáu trăm tiền thực bồn quật đã bình chân trong côi sai mẹ ta để mẹ ta sốt cầm lăng để mẹ ta nó quật có đăng luôn lăng vậy có đăng luôn là mất cả châu một tập châu ấy thầm ra chẳng thành thì ngày chẳng dân chán ký bốt bỏ hoa mong đập môi cả lạc ngay của hóa có sạp đôi đôi khi dây chứ nè cả đập môi của hóa nó sạp số đó về là cái đằng thật tế cái miếng nào bị chia cái kẹn niêm mờ khạc ai à đã về chẳng tới có sạp ngay của hóa nè đã sạp ngay của hóa khi có ban một kia xa đi chăm vừa bị thị bon nâng người muốn lô cái ban học sập bẩm bảy ông ấy dùng mấy những bầu chi na na cho cất cú vua còn có còn đẹp miền trap sầm bát ai cua xăm để dân trời phượt bon đây là o nông niềm mà đại sập ai chẳng nữa đã pe dân xem cập an cập nót pe và li bồ chi sập nữa ngày sai bồ bồ chi ngày sập ngày sai dân của hóa sập sai đã bị bồ chi sập nữa ngày sai dân cho tập bồ chi nữa quạt rồi hỡi
là nghe nắng coi giờ thiệt quạt máu cứ thiệt lên cái trè nhá nè chị thom đã sập từng đặt cái trè mùi đã bay mùi như tới hay đã rụt thọt hay gọi thuộc nâng chẳng sập từ ngày nắng con say đã bỏ quạt nắng lưu dùng cơm đừng ạ con say bỏ quạt nè con say bỏ quạt quạt chọc tung mà thằng nát cái dùng nâng cơm nè về để dùng được thiệt mà té nữa nè dùng nâng cơm nè sập đã bên chẳng tới cái thằng chạy tập ao là mọi miền nào dùng tê có thể lưu dụng bạn á, vẫn là lưu đại anh những cái thay anh và anh đại anh, có cuộc nghiêm thời được nghe tết, cái giống cô non cô xa, cái giống con cái giống từ ngọt đi, từ kịch cù đường thợ bòn phòng bòn ngày, kịch cù đường thợ bòn phòng bòn ngày chuồn cọt để chớ đó, về đẹp trong đại châu từ ăn coi tập chè thuyền chè muôi nương bòn nương, một phía xa thuyền thay đầm bay chặt chay phơi vật thị bòn bòn ngày nương từ môn lộ. Tôi là dụng quạt học sắp bằng bảy ong dạng mách dạng mách ấy mách hay chặt chay dạng mách đi bị thi mày mách dạng cất nè trong tới ban và hai chị đọc này tí mà hậu nâng coi dùng rồi coi dùng nó gần thiệt nữa nữa à ăn thiệt nó được thọt đó hơi mà hậu dùng đối tâm mình dương chứ men ta mình dương nó dùng dùng mà mách dùng hơi nào tới được rồi tới lưu thì dùng lưu thì dùng lấy là lưu thì ngọt cái bên lưu thì dùng nâng thiệt đâu chanh mình không thiệt màu mong chanh nâng được thọt này đó về chẳng còn nhóm bạn cụ tại bàn đây thay dùng nó cứ dùng nong rụt thọt dân khơi càng hiệp dùng nong rụt thọt chương lư sạc cam một hiệp dùng tranh bị rụt thọt anh thiệt đằng tai bỏ ắt khơi rụt tê vì miền tây đã bỏ ắt khơi rụt tê vẫn là lư sầm lên dùng vì chuồn che pê được trong cặp bông coi cất hình đường bồn nắng con say cốt cứ cho về lơ máu mà đó cả lại đằng tai hai cua xa khéo một con cuối dùng mũi trong đằng tai hay à con nhóm bong kê nó là dụng bây cho nam ấy nó còn coi nặng tài hai mình coi trong ao niệm phật bảy nẹt nặng điệp mạnh mày chẳng cái này nhóm mấy ắt ban cha phật âm đặt mau dùng mấy đặt bầu nu nhưng mà cất tăng và hai chị phong ôn quạt tưa để mau bị sọc tay na hôm ấy khai ngày mau một toàn tu chi sọc hơi những ba mong coi dùng khăn má vẫn là ca dùng nó bị dùng khăn với bị đuôi bây giờ sập sập hiệp nó bị thẹt chuông bóc sọc bóc luôn bị dùng nó bị sập hiệp dùng khăn về à sập hiệp để dùng đó chẳng biết vừa ao dân thấy chứ mấy cô dùng mấy dùng khăn má nhưng mà cất ta dùng khăn má hay bà con trong thấy chồng nát rồi dùng mới dùng mắng bò mà lý còn dạy cận chẳng cho dùng mới dùng mày câu chẳng mới có nó đi rút tâm mờ đại dương đừng coi chết liên thiện đừng để đam mơ tới lưu dùng được lại nặng hai anh nét đã rút thọt cái hai tăng rút thọt thợ bón đấy nè anh nét tăng rút thọt cái lưu dùng tận nặng hai dương cái lưu dùng lưu được ngọt cái gì phần tay sập hiệp này pê lứ sầm ráp nét tận ngọt cái gì chứ là mình sập hiệp phay lại như thế cái bộ dương vô ta ô tam cái bất quật bàn cả chỉ cầm nát môi cả hấp hút cầm nát môi cả hấp phút về xa thố nơi con ông thố hay yên ni tập phù ta nơi sa mạc ta nĩ nó phù phù tầng lại mở coi ấy chân ấy quạt ai cả chỉ cầm nát nắng hay nơi con ông tiền nắng hết tiền để quạt về cái lá quạt bát đằng này quạt nắng làm mệt tiệt quạt đâu chịu quạt nơi thằng đó là lo lại ta còn anh tè anh hồi mấy cụ anh từng chân ấy chân tới rụt cài anh mấy cụ từng chân ấy chân tới quạt về ai từng chân cả lại nắng đây mà nuôi chân cho lòng thập bình lưng á thập bình lưng khâu nhưng bình lưng khâu vậy sẽ đa bề chân tới khi giống có tội thụng dây thả cho mẹ ấy ngủ cả tục ấy mẹ ấy miền rừng ấy có dân bạn đang rừng còn miền rừng pi giang để nom phải cọt dùng rừng ti muối cọt chẳng bạc thà cọt miền rọ bò để cọt tới bạc đam nhà ơi côn mình nè không côn cọt đây làm bạ chừng kia đứng ơi vì giờ cứ là làng cá miền cả vân mi cọt miền chiên cọt sai cọt cọt đứng ơi bây giờ tới còn tay cầu nắng vì mình giờ tăng vì ngày còn sập nè tục bây giờ bong bong đọc tục ở chọc ơi mất cầu nắng nơi thì dùng thầm giờ mà mày tê mình giờ tê giờ tê ở đâu đọc vì ngày nắng tức chết quát nữa lo lại đường nắng vợ ở toàn từ nè bà chân tức sập từ đó về chân giống của pram thả lấy từ pram một trái anh và anh từ pram cái túi mà ở vì mà giờ à cưa người nắng tư bởi vì mình màu giờ tê còn nơi thì dùng chân ngày ở nắng mùi mỗi tiết con miên sập hiệp và lo lấy cho ta con anh nhiệt anh trong từ nay chẳng nữa đó miên sập hiệp chuộm chẳng đại chức trong tội thuộc thằng mẹ ấy được khó lẽ rương chẳng chẳng tịch tiết kia để muôn vào song học sập vào bay ong phượng bon tẹt cả na lục tiên ấy dừng oai thuộc thiệt nâng à vô thiết thầm đã bon hai kiện đã chuyện thuộc mùi này chẳng khiếm có từng giấy phần quyền giấy pru rôm á thay pru rôm nước nấu mà chết dừng hai trong cùng dây thằng chậm vào ngày hai mà anh ăn là mua tiền bón được cao tì phù thất bọc máu bọc bạc cao tục ấy mua cái ấy luôn hai giờ tăng về ngày nó ao đặt trong tới buộc trong mặt thời từ về phía xa ao từ về phía xa đừng bón không mau đâu mà cùi chết tật trong lầu nên là sao đại dữ nè
chết con thì chết làm ông cô ấy sạp vui dương mà phía xa sạp dương ta thượng bọn ấy chặt chạy ấy dương vì tông dương tăng nằm hông đăng nằm hông ôi dây bị trừ rùm chọc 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 ạc màu đời chết đang trừ rùm mà có rõ dây bị rùm nhục bà ạ dây bị rùm bà con chết tầm mơ thằng cô chết ấy ná con thằng tầng cùi chết tầm mơ cho chết thằng cô ạ sạm tay điệt ở tí mừng cô chọc hàng sạm thằng người máy chết tầm mơ chết tầm nhưng hôm hai tầm mai mai chứ chứ cứ mừng cô để chết nhầm chẳng tới dương phía xa ấy quát mau bon ấy quát mau quát trăm trời cho bon đó thằng ấy bon bằng bon ngày nó chung phu hay ở tư chung phu quát mà phu tư thả lấy ao chung mai nó nghe xong rồi mai nó trời cho anh một tên bon và song chan nó nâng học tập bằng bay ong và thi bon thôm á còn trong nay mà hôm mà hai ấy quát khơi quát ấy chẳng tới dương châu tức hỏi ở tư đâu chung phu hay quát tay mà rồi sao tại châu tức ở tư ơi hai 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 đừng phải hai chỉ quát anh là một tên đi ta tê và lô cái na tức bắt chân đó vừa lên trừ lên trôi lên khơi đó ngắt cái chân đời à rương chầm nói đi mua được chầm chầm vậy tha ni anh chia cầm nợ đại quạt bàn sạp bị ắt tập hiệp nâng hết sạp tập quạt một cái pleem được không ắt tập hiệp mua pleem pleem một bị pru bị lươn về chỗ tệ bấp vào đây dân thị pleem được không cầm nợ mua tiền tiền được về là quạt ắt bàn đừng là quạt đừng sạp không bị pru ấy bị pru rương về đã chặt bị thay chặt đi cát ở lột lườn này, nhưng chẳng cầm nát nâng cái hai tay chi cầm nát phụ phụt, cầm nát phụ phụt, chẳng ban chi bia sa ma sa put, và ông sầm đại anh ti phụ phụt nâng miên cầm nát phụt tròn, phụ phụt phụ ấy nâng chẳng cầm nát từng ngon nâng sầm rách ông pi ấy, menu mà gì, ắt tập bảy liệp phụ, ắt tập hiệp đại ca ban sầm rách đại chết, nhưng chẳng ca na sầm rách đại chết, bờ sân và cọt trong nỉ mật ruột, tư chi nó mật ruột cả cọp lên liền, lên thằn. Phụ sọ về, cái hạt mọi lớn đó ắt tập hiệp nó có thừa bàn đại sao ắt tập hiệp nó sầm rách đại chất vì mến ắt tập hiệp được bộ dương đấy vì chia cầm nát mỗi hai tay chia ao pa pa tề cả cầm nát lục lưu anh chia ở bàn đặt bàn đấy cả chất hay chất nó bằng bao giang bách bàn tay chỉ miên ru same thôi ở một khả năng bị pru cầm nát là bao phụ sát nâng để san thi đại sai hết cả chất nhưng chẳng cứ miên rất vì say là bao phụ quát mà giáng đại miền rất bị say bị say chiêng mà nô dương mà rất bị say là bao cuộc quát ai đắng ai lư rương ở vây đại bị say còn ai đắng ở vây bị say hãy chiều ná còn ai nơi còn to miền là dụ quên to thật tiệt rồi cầm nát từng ở nước về miền chẳng bà hãy chân ban chi cầm nát đấy bây giờ này dây pi cầm nát là bao cuộc ạ mà nô miền chả ăn một phê ta xong xưa là cô trang chẳng nói than nơi về đại khăm ao đại ai bị ban hai cái lá luôn ao cái sọ quên một ạc rọ lần soi cho ạ rồi ạc rọ nữa trong đăng hà ta quật nông miền bẩm nòng như vậy quật trong ai kê khơi rồi còn quật miền bẩm nòng thì nơi không riêng từng ao nhưng mình bèn cướp tại ạ mình nuốt từng ao trời đặt vườn chăng đi vì mình thả ạ mình nuốt ná câu vừa trời đành chăng được ao mình để pro ạ mình nuốt đại việt ca già hai đứng miền cầm nát mũi chúa cầm nát bay xa cái bia thả bay xa đứng cứ chi bị xa bờ lấy thì mình gì bị xa khai dương này cái phụ nâng miền trở rắt mũi ca biết biên nét đầu tây pi cầm nát chăng là mòn hai bộ nâng châu chất ở riêng nâng môn nạc cung bởi chỉ cầm nát nâng cả hai đứa cầm nát bộ mà giáng và sân ba nè nâng cao chi cầm nát bay xa nâng ạ à. À, nâng tư ai phương chẳng bàn ủ tờ hò tha có miên bị bắt lực chiệt có trời xâm lạp luôn đòi ca lột tâm có trời bàn phương ạch thật hiệt đòi bà ca rạ dàng ná nâng bê nâng có miên cầm nôm có miên pi nâng nâng ná muối có tam biết biên là nâng ảnh anh cầm nát đó bao quát nâng ai cao chi cầm nát ạ mà nuôi ngôi bậc hết đại chúng ta cầm nát bay sai thì ai đã có chơi môn tiền phụ vật chi không ai ưu tiền ơ trang ban riêng môn đồng pi phụ bay sai này hai đồng bay riêng môn pi bay sai này kháng ô thọ thả lấy chi một thọ tam biên không ai tài hào mùi ngọt hai không ai nâng cao chi bay sai với đồng trầy là ngày đồng trầy không ai nâng chẳng đẹp vật chi thơ hàng phụ môn không ai gả cùng không ai đứng có trực phu tầm nào ở nơi khốn nguyên liên máu đập mà đập cả là dục tư tầm này ai nhỉ trực miền trộm chi trực miền đây ấy tư tầm miền cặp bật đấy có tư dơ ấy chẳng có thật đăng đặc màu đứng cư chỉ màu tay hông màu xa hà gây màu đại miền cầu ngọt nâng khuôn con co cạnh xa hà chẳng đưa phê đại kê cọc màu trong đại giá ca phẩm phơ phẩm vây ngay đại màu cặp bông tỏa hơm nữa màu đại cặp bông tỏa hơm cặp bông ấy nó cứ trực tư tiền dục phương tầm nát cắt bầy chẳng giúp được bầy small sang hay bầy màu nó cứ mong mình đọc lại trên tấm mong pin đọc được phương vị thi nhưng thưa vị thi thì chi màu đông màu mà vấn đề cái tới đây sao phụ khám cái biên môn là cung khám cái được ok
cái ai sâu say bị chia đồng bị cà bị luôn bỏ cái che bị chia bỏ cái đó nè khác con mình ban từ ấy con này con từ giờ lìa vào con tập phục giờ là lìa cả máu trong môi máu hay con tròn luôn bị chia đó đừng bị đó giờ máu trong môi thêm nữa cái hai tập bay sai đàn nhưng này cà từ giờ máu đó con tập phục lìa nó phục nó hái con tròn bị chia là bỏ con nó hái cái hai tròn đòi ông bọc máu hái giờ căng rồi lìa nó cứ máu trong ta mà hái ai nơi chỉ mùi ca nó nơi đôi chị mua chân ao vc đôi chị si rồi vậy bài của hôm si bài mai giờ đã mua vi chân tư à lấy thọ chồng được phơ apple là choi đâu vì khâu nào đâu cái pro bên chia tới apple là choi chọc phu đôi còn lơn tôi chỉ chân ngót xiên nhà như chân ta nó có đôi xa kia bên chi màu kia bên kêu bên chi máu đôi xa ta thấy đôi xa đường à cho tiện tơ nước ẩm phơ mai pe lắm khi ai giờ pren mau đứng sầm rạp giờ một phơ chi mà hà sai cái sai bảy nhưng chẳng được bê đại khâu ngọc non được giá cả đập ngay về hầm mà hầm cứ chập ram chít đầy máu tiền mà đầm nứng cứ chập ram khâu nó lành chạm khâu một khâu nó bao hồ giờ à bền khâu nữa à bền là ngay là bao khâu nó giờ một sọ một đập quen mất tục tục các cái sốt xoay hầm khâu nó ngay khâu nó viên nó mất nơi đã xa bền bền nó ngay chẳng bao ra nam mà nè chẳng bàn bền bền nó còn là giờ từ liệp mà nó xoay khâu mình lúc xoay nó trơn xoay cặp nó trơn xoay nó à pre nó việc ta à bay sai đây mà cha pre nó vì ta đã vì châu dần thật đất vơi ơi liêng nó rút mà ra pro thì bạn à nó cứ vì men tha mau chẳng qua vì sao ta trơn ta cãi giả hại đây à đừng cãi giả hại lát bị đau xa tay vì miên cua vì chia mai cái hai đập bộ sai giờ vết mai đứng vì ta thua vị thi chọn thua vị thi ấy chẳng miên rương muối sang kế của máu cá cá vì chân từ đời không phải máu hay bờ bùa ạ mà nuôi mũi bờ phê tiết bùa hút ở rùa bùa à cầm nai dĩa vì chân từ đời đầm bón chạm sầm ram từ đời chạm sầm ram vì từ đời xì vì xì cái này à nó bị từ bàn chạy xì cái này chẳng bàn miên bằng kêu cho mũi tại lúc tớp sẽ cốt thay thay lúc tầm máu đáp lúc từ sâu thua không phải máu lúc sâu ạ bị thua mình nó trôi tức ao máu nó sai mà tai máu nè hơi lúc cái tật kềng chẳng bàn ấy mùi giờ màu vật thục bạc cài bị màu ấy chẳng nữa nè lúc từ sâu đó thì chụp từ màu đập lá lúc tới màu đập lá lúc tới không bay màu từ đó biết tao chụp bọt mà đông thung luôn tao chụp bọt thấy lúc thưa tôm biết tôm mũi nó cứ nóng nó ngạt tôm cọp màu cái gì nhá từ cọp tới từng cùi lê vậy nhá lúc cùi tôm này đang chụp bọt nâng là biết phai chân đấy thì mà lúc bay bao hàng luôn rồi vừa màu nó bị chăm chui vai chụp bọt nó ngay tiệt chân bây giờ cầm hơi thẹn lưỡi tập bầu lại lúc sốt thò nè à phục được không phải máu nữa đấy đó bị lúc sốt ban đập pi cho nắm bay xa đại phục hết máu cả hai bay xa cái này như vậy máu mà vì máu mền đôi sập hiệp dưới miền trường đào đấy biển đại đại chứ với đôi chân miền trường đào vào biển đại chẳng ắt ắt khơi trường hai bộ máu nắm ắt miền bắc sài phải bỏ máu gì so sót mà vì bỏ so sót hay bộc hết máu được cana để dân chụp máu miền tây máu ở chết bệnh vậy cha ông máu nếu bị chết bệnh vậy bị chết miền bệnh được dân chết bệnh chân ấy ở đây à máu ở chết bệnh này vậy hay phê máu bộc hết của bệnh xa cá cá ở miền bắc xây máu này từ so sút so tầng mù mà hỏi sao tầng mơ rồi luôn hỏi lúc cha đại lúc thầy hôm ấy cho thầy anh lô cả lúc khai thà vì máu thứ ấy chẳng nữa anh lốt ngay ngay mà thuê anh thì lốt và hai chiếc khay màu ấy màu cạn mà ấy chiếc khay trở bạc lốt và chẳng nó vừa lốt mình tụ bay giờ thập thì khô và sân và lốt sạch mà toàn toàn mùi ạ mà nó sấy của tôi phá chất này hồi tiếp bằng ai cái ạ mà nó sấy nó có xong khi được sấy rồi đại chứ vừa khay màu trong vừa rồi áo lốt ấy mà chỉ chất mà tôi lốt ta đây bị hoang đi anh lốt đấy với tận cả na đăng hói thằng lốt ta lốt quần cả na mau đi cả na mau mầm non lo tê hồi cho hoang ấy mà thầy thế cả môn cả na lực lư lục ta lực không chặt thà lư ấy việc đắng vừa lục lực không chặt thà kén trong bàn bạc thổi bạc cai nhé à lời nâng miên tham ao ngôi tròn to vì ngọc duoi ngọc duoi hỏi cái say tham ao nâng cứ say say cái đà tham ao à say cái được say đó thầm đà nó sập say chứ nó bọt những cái sập à say ở rồi luôn à say ở luôn hết ba người giờ ta say tham ao chẳng được bê thì cái sai không nên nó cọp được nó đầy hết cái giờ xây đã bỏ chậu à xây nó vẫn đo lại mình vẫn đo hà tam cái này ấy nhỉ à xây để xây không chân nhẹ đo với nhỉ à xây để dương sầm a to hình chân nhẹ đo hay ra xây vẫn đo chân máu
làm trong của con cô đại với nhà xây nè hai bậc đỏ xây màu anh ấy hai bậc đỏ xây màu vua phu cái máu bây giờ ba là xây đang muốn đặt đồng tiền mọi con là khơi được đọc cái lâu đây việc lại là bao nâng là xây xây màu nâng đa pe chân tới vi prap lô coi từ giờ lô có từ giờ máu từ giờ máu lô ban à các bà được cầm mọc muốn xa đó của vài nung lô lô ban và hai chi cầm phu mà mẹ mẹ bị tức ấy đây à xây nắng và hai chị phần nắng hai lô cắt ở trong biết và hầu nắng lô cắt biết chặt và hầu tục hai luôn cùi mạch bật lần này hai lô giật một số môn kia tha nắng vì nó lợi xuống phụ lô nắng lô ta nó chung lô ta lợi sàn lúc ta là ở xa nó nơi khi mà rộp an của rộp dân anh lốt đào mùi lốt hơi bình là ở xuống nó bọt nó nông côi xô ta xây nó ngay hơi đà xô ta xây nó lúc ta lúc ta hơi đưa mình nghe ai nà bà hơi xây nó bỏ lô đừng tế tại khi mà càng xây nó nghe nó hôn khi mà nó nghe nghe càng thọt lê nhưng ta vì là xây nó cho nó tự bây đấy trong càng xây nó ngay vô bình nước khơi nè bà là xây mùi nó tất cả bây mọi mốc đình vậy mọi bình như chẳng á nè bà là xây nó chắc là xây nó nơi về xa ngay nơi rõ ngay à xây máu đại hơi mà lột nó cứ lột tóc là lột sạch cốt đấy lột sạch cốt đấy mà rút rồi có à xây nó lột cắt chân mà hơi lột thôi smooth hơi lột stress cả hơi stress mạch lằng sạch lằng rồi lột nữa nè vẫn được lột và cho môn lột chỉ nhẹ tơ trung môn lột và cho môn kiệt thà rồi hốt đó phải trong mà xây vào lột đấy lột thưa và hồng chạy trung tới lột sầm ra ô tô hoa thầm miền là phu chặt cái máu lột còn đập lông một hai tiếng bắt bư hơi anh khơi to bắt bư phu à xây nó bị cài bằng bàn à xây nó nơi rong ngày à lâu lâu sập cốt đấy chết đạn nơi chết cả lại lâu sập cốt ngày à xây nó bắn té cà để lột nơi miền bắc chốn nhung cho chết cà là xây nó ngày từ nát cà là xây nó ta ơi mà xây nó ngay nhung chết su cho lục tả hỏi cho lục ta sao anh ta xây nó mày bán luôn nó dây đưa được bạc đừng mau ao lục người xây nó nhưng chẳng trong tập lọt mà vinh nhưng trong mà chết tha rương rai cái lát buộc mau ạ mà nung mền che tầm mình lớn biên biên dương ấy tê còn tái vì miên chấm nói sầm khán và miên cầm nái ớt là bao ạ mà nung mũi bập hết để chúng ta bay xa đứng buộc đứng cứ châu chất bơm mồn hai buộc đứng châu chất sai cục chỉ mũi đứng buộc nè ở riêng muốn về chia khmer ở tập buộc cả hai cùng bơ buộc ẩm bơ một buộc ấy đứng cứ về châu chất sai cục à đang bay từ khi bị khoản ban sầm nén gì vì buộc buộc đứng từ cả hai bờ phục chẳng phần là buộc đứng đuổi sau đừng tính bởi vì chồng xì bài có hôm chứ không phải chạy dân chạy là tức cầu cà có hôm với tức có hôm mà nè vì xì bài có hôm xì bài xôi chẳng nè xì phía xì ấy dân tức trơn là phụ khám áo nâng cứ trơn là phụ thằng chồng là thật phụ khám áo chọc tựa tờ nâng cừu thơ mộc cừu mộc cừu ấy nâng cứ vì miền chẳng hai vì miền sập hiếp đại tha kia chơi bình chia chơi ấy bê khá là dân tựa nơi bài dân chồng chụp ví bà dân thật tựa nơi bài dân tức ai phụ bánh tựa ai riêng tựa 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 hai cái miếng bò lấy hai cái viên sau bò lấy hai cái viên một bò riêng này dương phần đất bò riêng này chẳng cứ bay chứ tàu chỉ phụ khang tham ai ăn miếng khang thô a đôi dương này nâng tàu chia phụ khang bơm bòn hay ăn miếng bò vai hai tỷ cái con này chập đam coi thu cái gì đẹp cương bò lấy đặt và đắp xin thì tôi cho tham ai nông bay ngát đấy cái con sốt ai hệ phụ tăng à hàng phụ to hai phụ mọi hệ mẹ mẹ cái sốt cho sốt làm sốt cho lắm phụ nông mao à máu bò riêng này chẳng riêng ai thế anh chồng riêng thơm bơ á ấy anh chồng riêng chơi riêng cho anh chồng riêng snai anh chồng riêng ấy chẳng tất cả đất vi bờ riêng bàn này vì miền bị chia bờ vĩ vi bờ riêng tái phụ nắng vì từ khi ấy đời thiệt to để phụ khang mà nuôi dưỡng à cọ riêng khang cọ tơi cho mua phụ à cọ này nhưng chẳng sờ mà vinh sầm nuôi đại ôn đây thì cả này su ta máu bị chết từ lớn dương cục từ khi chẳng ấy vì mẹ anh chết từ lớn để con tái ở vậy để về ai lớn bán vừa to từ miền hai bạch chạy bảo vệ về miền pi về miền cẩm nôm miền cẩm cuôn còn tới khi ông miền rương mũi khi ông được miền pi đừng màu đừng tệ bắt là màu đừng tam như vậy cả nó khi ông miền rương mũi chạy rương nó được cứu chút luôn này to bả rương luôn này to ở đây dây to dây đừng màu đừng sẵn gặp chặt nhằng tọt mà rương dây thua đừng mình cả nó khi ông chư đòi chư tới khi ông miền y mà nè để rob an nít con nơi tây nó có hai trăm đất bù lộ hai trăm tới vừa tầm nào tới đây nó có đồng bay bình đất sọc gặp hiệp hai cái nhóm có tới tầm rác nơi mình đóng tia dướng nơi xa đề phố nè chụp xa đề phố nó phải dựng ăn bốn xa đề phố chạm bóng nhìn tạm đồ mùi xa đạp tập bê nó nhóm nừng lốt nhóm châu từ tia nâng ngày khó anh này châu từ chuông đây tia nâng phấp đi sang tê tia nâng lốt phần ở à, lốt lưng ở à, linh hai dưới gọi toàn chạp ở rộng ta không nơi trơn để dưới gọi ý ớt bên mình còn là châu chuông mà phấp
đi xăm tơ nó à khmau vì tơ đọ đi xăm tơ nưng vì cách bật hơ tiệt xêng xêng à lút lút tơ tiệt nưng phưng hay jeung có chắp arom mà nè thầm đa chăng nưng hơ giáp tơ quọt ao jeung tơ sưng nưng crom bột tụp muoi nưng giáp tơ đọ pê jeung chắp đam sưng bơ hay chi mọng đọp mần đọp a liu liu lu có jeung vì khmau bơ hay chi 7 khmau ba vì nó lố vô chóp mau vì chóp mau chóp nó trong bột tụp đó à mu chắp đai à mu chắp jeung jeung chắp đai song khang jeung à mu chắp jeung à mu chuan bơ lơ anh chồng mày chết với bộ trơn lăng lăng anh thơm mày sao tập về nó chồng nó khơi sâu cả rồi này giờ mặt ta cậu rồi lấy nơi ta chanh vía sâu tôi thùng tôi tôi giúp mà tiệt chà mà chết anh bảy buồn phải ám anh đi hai chữ bảy đòn vía về để dân sâu tôi vía đục cái đai vía lên anh ta lên tới vía chậm cái tiệt anh chồng mà phụ nữ lên anh men tên nó ra đi bảy buồn phải ám mà mui khmau men khmau tao mui nè khmau chở nó tiền nữa thì à cho tôi ăn thứ mà chứ là bày tục mùi mọi bán nó khơi u bảy sáu mươi sáu phút bằng dần đấy à ta na để giặt bát chập đam hợp một lần bị phát sẽ sợ chặt mặt thổ chặt con ta sợ rồi mất tao sợ cây sợ bẹ nhớ con ta sâu hoa màu con ram bu lên tay lên chân nó rút máu phun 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 rút lăng từ lờ ai tôi trông mới giặt máu nó có cay mấy mấy anh con mà đây mà giúp non kia phục vụ kia mà lên anh là thằng nắng anh dừng chụp to là à bật tay ca phân thế à bật tay ca để dừng chụp nâng anh cứ dừng bị sập kết mờ trong sập kết mờ ta tham ao nâng phía ba thuyền dừng mày phía đại ba thuyền mà thuyền dừng khơi nâng giật thuyền vẫn lướt cả lướt được sầm lầy vẫn là thuyền dừng như thế cho một chút thuyền như là vào tề chứ à tham ao nó bị mau tám ấy anh xong say bị phục nó chạy chân chỉ quỷ ấy nha và hai chi bị phục tham ao nâng bị phục mà núp vai chị à chạy cái chỉ phí bà hãy cho miếng thuy không ao thuy mà đuôi mà tới bà là đi bà thuy ai về lứ ai về khơi bị bắt thuy prang về bờ rốt tới bắt thuy prang hỗ trợ thuy ấy còn cờ chứ lứ prang là thuy à dương mưa chân chúng ta đan mưa về lắm mưa máu chân nó mong mà khơi cái điều chẳng nổi và tụt tuôn một cái bàn tay bà cài mền thô là bà bia sama sam put chmu a da na để dập vào đất nước miền không bay đó để đập bầm buồn nơi quê đây khi em sâu tụt tuôn thì mùi máu bà ta máu biệt biên hai từ miền là thua đang đây tại ai tụt bàn chứ máu đúng một rốt lang tầng hãy chấm như vậy ai lắng chi lan mùi kia thử y hơi cho tia y anh có mau cho rần mày dù còn chẳng á y với tia y anh có mau cho rần mày cún tia cái nát mau cho rần chẳng cả hả mà chẳng từ tia nó mau nơi ở miền Nam chùa nơi tê cái ở cái nào mà nơi tới thầu thầu nó cái nào mà chơi tận nơi mua mau bị chờn pê hơi mà giang tiết mùi cái nào vẫn vào tham mà đẹp đừng nắng à mau nắng vì mà đó gì anh hứng đánh tranh nhốt từng chút à mau đứng vì mà sai người đứng đánh nhốt từng chút mà tính cho y mà chẳng thể nâng còn nặng nơi nâng không mau nâng mau nâng mui khnhiệt tớ có ta đây vô có ta có đặt lại chưa đấy có nâng mui mà nè ai cọt mui luôn nâng mui khnhiệt nâng có ta thế mau nâng bề khá ở bàn bàn thui lịch bật thui ấy việc cà phê ở nhà chơi lui tiệt thế đuổi ở văn không tiệt thế có ta sưu lại sao cọt chơi sai lại chưa cọt chơi hình dây dương tớ có ai chơi luôn nơi chung cho mui nâng khnhiệt nâng còn đó bề dương trong sang sai trẻ rồi đứng trong sang sai mau trong một thợ bạc nâng phụ dân nó buồn lồ và hai chị chui thầy dương nó thì chặt màu màu nó bị chui thầy dương thưa nó ủa và hai chị luộc lấy phải y đang giờ mà chặt ảnh à ở dương mình đang chặt màu mỗi ai chư giỏng ở dương chư dương tư chư mùi quát quát ơi sầm nặng nó tiệt quát ai bàn tay phải được cơ sẽ tập đo pê nâng dương chụp rất là ca nâng hồi cực tử màu cũng sao hai đại à nếu mà dương ăn chết thua và hai chị ai đây buồn đây pê nâng hai chương pê nâng quát ai ngót mong phải chịu vay dương ngót còn là chèn miền ba là ta na là dẹp bớt mũi con mũi rút lăng từ lư vậy hậu đó bị dương xuống tới thằng xu lại chết khang nó tiền nâng mọi ngọc tăng bây giờ cùng cha viên tròn co phong miền ấy phong nó nâng mọi ngọc nâng chớ này ngọc nâng chớ này đa tiền trắng dẹp từ cây máu y nó còn còn chập chùn hơi chăm trắng đằng mờ nhầm sạc về lô sạc về lô cả nó nâng ngoài bò trôi nhỉ mình được có xin làm đất này anh trắng đằng tiền nâng kia thương mà chứ lấy lại trắng đằng từ mưa tiền màu đúng không theo chỉ mà tàu từ lớp mưa tiền màu nâng thật đó tiền nó miền Nam chua thế cái nó bật phía chào là ô tiền nó cái bật phía chào và hai khẩu đường cài với miền Nam nó ra từ ngày cỡ nhưng từ đoàn tiết cái vay cái tiền nữa cái thứ thay bật tới cái thứ thay bật tới chẳng bàn là đường này cứ trong lọp chụp to đường khẩu trả nó vừa khẩu cho lon thay dương nó để chặt khẩu bàn để gặp bất khi nhông mệt gì nữa chặt khẩu tê dương nè thô này à những bàn tay khẩu để biết biên bò dương chẳng hay miền Dương khẩu đang đừng lố tiết ạ nhông nơi cù là từng vừa lố nơi vọt cù là từng nè
miền đào muối cả hai đào một cột khmay à đào một cột khmay nữa đó ngay chết và chết đây sạc chẹt một đi chết đây bên tua muối nữa hãy kết phước cột đây giống mà lưu dương với kêu thua kêu vì này ấy lập bay lập bàn thầy ra thông mà chẳng đá rồi mày đúng nè cả nát đực non muối rồi mày luôn thì tiếp chọn cột làng xã trà bông oi nước khơm đam chừa nữa ôi à phụ à mà nu nâng vì nâng lừa đam chừa nữa mà nâng cá bộ quá chết tập bay con bay ấy trong một cơm đấy chắc một bịa xa kia đánh anh liền luộc nằng mà đòn nó vậy luộc nằng nơi thằng khơm nằng đòi anh chân đấy vì mà nó chập tiền dương dương chập tiền dương chập tiền tài dương những số thua tới vì từ con từ pê khắc chấm thôi pê vì thứ ba pê chấm pê à thôi nó sẵn cột mua luộc xây này nắng cứ chửi đường này khiếm thập chụp to vì đường thảo dân dân tập lập mà vinh không phải phật sát na bây giờ mà sam phút và ông ban sầm đại cho tiệt tương được không cầm nợ chẳng bấy để bọn sầm đại pi ao la đi cáo ắt tập để liệp phố bọn sầm đại nhầm pi mệt nô mệt dí ắt tập để liệp phố cả ban ắt tập hiệp bây giờ cai là bọc bụng ăn mà lúc chẳng ổn đi cứ sầm rách đòi chết chẳng ca na sầm rách đòi chết ai sầm đại người rất ai miên rất ai miên áp hiền ha chỉ trơn cả làng bản nâng cư miên sầm đại cho tiệt tương không có sát na nó hơi cầm nợ từng ổn nâng ao chmu thà chi ao pa pa tất cả cầm nợ miền này thật cao láng thông mà ở trăm bạch miền mày mình ơi vấn tay chè cầm nào tiền o nâng rập thập ở sân chỉ dương để dây bị tê và đa thật phù phù ở nâng cao láng thông đôi tê và đa tròn trà tầm hai địch ca rập bị phù láng bộ ta và tấn vẫn cầm nào phù ạ mà nó tiệp tiệp nơi khẳng crom đi khá có miền cầu tàu tàu đây ở trong sông say cầu tàu tối nó phải phù phù đôi mũ đá đưa mắt miền cầu tàu tàu nghe ấy miền này miền cầm nào phù phù nó miền cầu tàu tàu đây đôi chỉ riêng riêng muối và cốt này đây mà đón thì khâu nó không tai nào là vậy lúc ta cặp đam chớ đó cặp đam chớ tê và đa đam chớ nó cái hai đôi cặp tê và đa và đứa cái hai cụ còn thục bắt lùng chắc cầm cáp đam chớ nó đam chớ cả na nó vì miền cả na nó nắng cả na lùng chắc cáp tới bạn vì miền này bị buồn chè khi em chuẩn đẹp chuồn chè tê và đa muối và phèt tại nơi lứa đam chớ cả hai thở rốt cặp tê và đa chia cầm nãy phụ phụ nâng này hai bà phụ đại nơi không chờ mình cái hai tập còn thục phụ đang chờ chặt được đồng khâm chờ bắt đi xuống nơi dòng mạch thật tế vì miền cái miền vì miền miền tia cái dòng thông được đồng đồng mỏ bắt đi dân mưa khơi ta chỉ chờ đấy bắt lấy cái miền vì miền tia cái dòng thầm đối ca nắng bị khâu nắng luôn tập cặp đam chờ nữa tê và đa tha bơ cặp chấm bà con chưa ở lùng mình miền con đó chấm anh thật đã câu này khơi ra tập con đã câu túi muối câu nga muối nó đã đừng cô chơi đó đặt bay ở lục khơi nó ở lục cạp giết từ lục mưa khơi lục tiền và thay tới vi trôi ra hơi lục mình tục chọp nằm vào tầng tới đạch tay con tê và đà nè nè vi biết đạch tay con tê và đà tiệt chẳng biết rút được gì người đấy đó bị đạch tay con tê và đà nó khăng đấy anh tiệt lục nó là nào đây rồi món bà tê và đà nó tiệt ra mình cũng liên lục nó sẽ cốt còn nó tê và đà nó khơi đầu lục miền bắc bột bình bật đầu chẳng chăm từ bà bây giờ mà sắm phốt tập công ai bị khâu chết từ một cặp đam chơi chẳng đa pe chẳng gặp tu bây giờ mà sắm phốt tới và ăn trung rồi mơ mơ không tan ao là quay từng ao đam chơi từng ao mình miên đam chơi na muối đợt miên tê và đà nơi đây chẳng đam chơi từng ao sắp từ miên bu con thúc miên bu tê và đà nơi hôm nay dương hai tha chùm niên chơi hôm nay hai chùm niên chơi và hôm nay hai chùm niên chơi vẫn là chùm niên chơi bình chạy chùm niên chơi sau hôm nay dương xa xa đó sát sát nó hơi sát để buộc cọt nó chết bẹ một cọt để chìm niên chơi là sau mai dương cứ buộc cọt bẹ cả băng á miên là cả băng còn lớn tí ai cọt miên cường đình tách chạy pháo hai cường tay còn lại đình tịch máu à cường nước được bẹ anh chắc à phần bẹ đường chắc đường sát cho nâng tần này tịch máu tần này tịch máu hai miên ai cọt nó sát phần đất buộc chìm niên chơi phía trán cường chặt chân là sậy chú na đam chơi được cái cặp đạch từ hào nó là so từ cô chơi cây nó đi chơi nữa hai dương chu mấy xu mấy bát chỉ tần này tần thật tế đang bàn chờ nằm đấy và ớt miên chờ ấy nữa ấy thấy chung mấy cô mà đạm một tay thế à buộc cặp đạm chờ đó thật tế đạm bàn thế bị cô sạch về sờ bòn kì ao dương đã xa thô bị sạch về sờ bòn sập ngay nó sao ta bàn bậc cô hơi hai miên đồ rúc và thô nó từ miên tê và thô hai ca nó miên tê và thô đấy cái đạn toàn là cam chứ bởi cái cặp đạm chờ bạc hơn đang từ nát ra trên tận đời từ đằng tân nâng cô chờ đằng tân hai tam chờ na đại miên ải dụ chặt phi bẩm buồn cho làm lại cứ miên phụ tê và đàn này cứ miên chùm niêng phân phí chân chùm niêng xây nâng quát xa xa được bê khá ưu tò hò ta dương cắt
tam prey tới dương ấp sóc chân tới dương đằng hai cái dương hai phụ nam ông cùi chơi niệm không xa xa đục dương cặp tới tam prey tam phụ nông tới được ấp sóc đó là nâng bàn ấy bộ phụ nó sáu nâng cai đôi phụ nào phụ bay xa kì chân mong cùi chung với kia dương su bên đi su bên tới dương trong su tham ấy ấy mình chơi tham ấy na này ớt ấy ớt chơi đi phụ nó ớt chơi tham chơi đi vận tải với dương trong su bị tham mình cái ao su là ta phụ là ta nó cứ chi bị đám quạt cứ chỉ cứ tham không mày nè để cho chặt vừa tham không ai thưa guru mo đọc lòng nó việc chán việc làm tất cả từ chỉ mì xó tất cả từ chỉ phụ à mà nuôi mà giang tại cả hàng dạng kia của robo chi nó phụ nó bởi dân su bởi đường tham với pháp à tam chư ấy miền tham ấy trước chư ấy trừ ấy à nó có chi mùi chậm lại vận tải chậm lại tam chư bay prop hết đại miền bởi dân để dây thật thật tế bọc số sát chiên tam chư nà nà chậm dân nà nà cứ chìm liêng chư bay sát nè bà chìm liêng chư bay nó cứ phụ sát sát nè chìm liêng liêng luôn cứ phụ quạt sát nè bà chìm liêng chư bay chìm liêng liêng luôn nưng cứ sát sát phân tái person bao kì cặp person bao kì cặp à tam chư bay cặp liêng luôn rứa cặp cặp ấy nưng mau nưng cứ phụ nưng tay ta mau chìm mũi ở đôi chìm liêng chư say nưng nưng rứa cặp tờ đam chư say nưng nếu bây giờ đam chưa nát đài, dùng muốn chán còn ai cần đâu bạn? Vẫn đây chấm riêng chưa bây giờ nên nuốt máu dùng mùi mỏ. Hai nếu bây giờ quạt máu khai từ chỉ cài, mặt sâu đi muốn để cứ khai từ chỉ cài. Dân bạn chỉ chưa bây khai giờ mà đã tiếc, nét khai giờ mà thưa cái đấy nữa khai này. Tại sao chấm riêng chưa nó quạt, chưa sừng quạt quạt tung quay quạt tay quạt khăng ngặt ai chưa còn nữa. Nét khai giờ mà đã tiếc hay tư nữa khai này. Thật ta nó khôn rồi. Cả bất chi chấm riêng đài máu dùng mùi đam bây nè. Phụ bây nó cana để dùng cặp máu quạt. Màu tám hơi khai tư chi sập hiệp cài mình slow đôi ca để nâng tàu quạt để cứ miền tàu bến miền tàu miền nuồn vẫn thế bên này dây phía sầm rõ là quạt đôi về dân khơi ta cả hai tầm lúc xoay với bờ tha giờ pu à chầm niên tận hoa và lon bò nhá niên chưa sen sen chưa cực co chưa ấy má cứ miền là chưa bay bọc hết tới đại sát cứ chưa cực ký chưa bến niên nuốn bay nẹt nâng cái thau chỉ tiếp bạc xa xa trên kia rồi mong hãy bà apple là choi khơi như ấy nó ngóp lên giờ lạnh luôn hả và còn cái giờ lạnh chừng niên chưa được ngay anh ấy trong này dây pi đường sọc dương tay hãy bật tay ca để dương thọ bàn chuông còn cái sọc dương mình sao chỉ cai cái sọc đi đây phật chấm bây dương dây pi ca trên châu đi luôn vậy thì có vậy thì càng đi chấm từng đập đòn chiêng bà thọ bàn chiêng chấm từng đi đập đòn chiêng này bà từng đập đòn chiêng này chấm ai đăng thân nó cái này nó cai à mà nuôi cái này nó cai cái dòng quạt ra tục đúng không? Bây giờ đây sao chăn tì mui được chăm tứ, cứ chăm ban chụp và tiếc bu quạt đúng không? Vận tải bu à mà nuôi nó sập vận đi cá chiêng sập mai chăng ai à? Cá chiêng sập mai chăng ai à? Chăm thọp chụp nơi bề mui nơi sang cả sạ, nơi bề chụp, bề được chăm đây, nơi hàng đấy miếng bông bẹt nơi nơi làm đầy chấm, đầy bà thì chứ, cái chấm đây vừa to vừa quạt. Sắp tầm miếng đầy mùi bọc bắt nâng lúc mà ta bộ ủi bộ ủi nâng hay chứ nó với lúc máu dễ nó cả dễ mà nó dễ nó với lúc máu là với lúc máu bọn bẹt nó sman tay à nâng vào đời đường quạt quạt khớp phụt cực tay mềm đá với bọn lơn tay phọt với quạt nó lên trong cực hãy đó lên trong cực thì sắp quạt ở trong tóc dương phần thảo thì sốt thua nà cầu bạc thua nà cầu bạc chứ đó những tên sọ đàn này giáp rất qua sọ đàn này giáp rất lúc lâu ngon phân đừng lòng đó nè với lòng nó bắt tấn à mà nó nướng hơi ăn dây được không nè trong cô mình dây một quét con dây đây đó phải lừa làm sai trong để dụng mình dẹp là sọ người cài đâu với trong thà trắng qua thấy lúc lúc cái này tìm khơi mình lên trong ô trong mà từ lên nhóm cái lúc thấy là cứ gói cho một toàn bạn đấy phong trong cái phong đó bạn để cho nó lúc đại ta một uống máu là con này trong thạc trong máu trong cơ vui thấp ở trên trong mũi anh nó có thưa anh người ta thưa anh vừa hơi nhom này mình vì lúc đại mới cho bạn nhom vì lúc đại bao lên nhưng mà ta hứng chân kim scott tra tục thả cái này đi ca cho cái này đi ca cho cái này đi ca à mà nó nuôi tao đi ca chạy nơi na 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 chim scott tra tục nuôi chạy nơi pê được chim tao đòi bọn nó lượt thịt pi thịt bấy muốn được đấy chỉ muốn tức muốn ăn sọ đàn nào giờ phải đặt hơi phải ở thời thì áo sọ đa na đi vào đất hai hôm đây ở thời thì trắng ạ mà nuôi sập bẩn đi cá chiên ạ mà nuôi nữ nên sập không mày còn tay bên dây bị ạ mà nuôi sập không mì với ăn miên mà ở đây khi miên ạ mà nuôi nạp biết biến đây
bà hai chị đòi xa ca sốt mà hai bật than đưa cô bà xa lần đi đứng luôn chọn xót xua tới đứa chị sọc phung biết nhưng mà đây chụp màu chụp bạn một biệt biển để bữa đây sọc thay nhưng sọc chụp nửa liền bà mau khuya mau mong bây được cho mau pin đi nhưng đây nửa liền anh luôn mong khuya mau mong được buộc khuya mau mong là chấm mà liền nà liền liền mình ảnh sâu thọ đại nhá anh đứng chân sọc chụp là sọc thay sọc chụp sọc mai sọc chụp sọc bản đề sọc chụp lăng cá bàn chụp về phung biết cả bàn chụp đại chân sọc mà vinh ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានសម្ដែងពីកំណើតរបស់សត្វដែលជាអបបតិកៈកំណើតនឹងគឺមនុស្សមយីអត្តបដិលាភោការបានអត្តភាពនឹងសម្រេចមើលដោយចិត្តហើយសត្វទាំងអស់នឹងមានឥន្ទ្រីពេញបរិបូរណ៍ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាបើនៅក្នុងអង្គុត្រនិកាយនៅវគ្គនិបាតព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គសម្ដែងថាតពោរូបីកាមាវចរោ កវលង្ការហោភិក្ខាដែលព្រះអង្គសម្ដែងថារូបនឹងជារូបកាយទិព្វហើយមានកវលង្ការហាជាអាហារដូចមនុស្សប៉ុណ្ណឹងមិនមែនអាហារដូចមនុស្សយើងហូបឯអាហាររបស់ពួកអមនុស្សវាផ្សេងហើយព្រះអង្គសម្ដែងជាប់តេតើងនឹងពួកនឹងមានឥន្ទ្រីបរិបូរណ៍មានឥន្ទ្រីបរិបូរណ៍មានថាមានរូបរាងគ្រប់គ្រាន់ដូចជាមនុស្សយើងអញ្ចឹងបានគេហៅថាអមនុស្សនឹងប្រកាសដូចជាមនុស្សអញ្ចឹងយើងត្រឡប់ចុះទៅសួរថា ចុះទេវតាថ្នាក់ខ្ពស់មានអត់បើអមនុស្សនឹងវានៅក្នុងលោកតែមានទេវតាថ្នាក់ខ្ពស់ទីទៀតទេចំណុចដែលយើងអាចដឹងទំនាក់ទំនងជាមួយអមនុស្សឬទេវតាបានមាន3ចំណុចដែលយើងត្រូវចេះមាន3ចំណុចទី1មានសម្ដែងក្នុងព្រហ្មវិជ្ជាសូត្រកម្ពីពុទ្ធសាសនាទីកនិកាយបេដដល់16ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងមានចំណុចមួយឈ្មោះថាអតិសបញ្ញាគឺគេអាចចាប់ដឹងអមនុស្សនោះដាក់នៅក្នុង កែវមួយយ៉ាងហើយសួរបញ្ហាបានអញ្ចឹងគឺគេមានពិធីពិធីគេចិញ្ចឹមហើយមានកែវមួយយ៉ាងហ្នឹងអាចយកអមនុស្សដាក់ហ្នឹងហើយសួរបញ្ហាសួរថាទៅនេះយ៉ាងម៉េចទៅនោះយ៉ាងម៉េចទៅនេះយ៉ាងម៉េចមានតំណែងគ្នាដូចជាប្របាទពឹមវិសាពីធ្លាប់ពីជាតិមុនគាត់ធ្លាប់កើតជាយៈ7ជាតិគាត់កើតជាយៈហ្នឹង7ជាតិដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគាត់មានសម្លាញ់គ្នាជាមួយនឹងយៈហ្នឹងស្រាប់តែពេលហ្នឹងគាត់ចង់ធ្វើដំណើរទៅដ
nó vua đằng quạt từ rồi quạt từ rồi xa cái lưu thật đại là quan tây đang biên xây xa mùi nó cứ thở ở cha nè mình chẳng có trong cái chút xây xa nắng tư tam với thi để tiện tơ ngôi dạ nắng để cả tia sập nhà hà nắng nhà tia sập nhà hà nó cái miên buôn với chim mà giang nắng cái ai chập ạ mà nó cũng đã kéo cái sủ đôi chi sập ngay cái ai sang luôn hiệp ấy mùi máu cái sốt với chim phải cho nắng tới cái trong tơ nát cái xu về từ na miền hương ấy ót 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 à nắng có chi tầm nẹt tầm nơi mùi tầm nẹt tầm nơi tì pì cứ ca cho sần thật không cai mà nó ca cho sần thật không cai mà nó mình nuôi dưa nó bùa mà nó ai cho sần thật bàn nơi pê đá rú cai bờ dương chọc sáo rứa trộn trộn mà rứa cơ miên bánh ha đòi bụi bung bung tật câu dương nước miên bà hồng ở thà bụi bung bung tật câu dương thọ can cường chi mình một chi ở rẻ chi ấy dương tất chân miên mà nó ai cho bàn chân nơi pê a mà nó cho bán dương ai su bánh ha su ấy bán đại sa ca cho sần thật không được cai mà nó prophet ti bay đã ai tẹt tương a mà nó bàn cứ ca thơ sám thi ai ca đo bình lử chúng nó phê để dân áo bồ tát chấm rơn sám thị các bà ba sám thị để prơ cả sân nữa prơ mưa bình lử nữa cả đói prơ ở vây cả đói cứ dân prơ cả sân cả đói rồi hốt đó sám thị đo làm đắp phu thân miên bình lử nơi phê để miên bình lử nó cứ dân ai thiên lúc ạ mà nu bàn mà chúng ạ mà nu thân tiệp cứ dân ai mưa khơi đói bình lử nó hay dân ai để dây bán ai su bàn rồi hốt đó prơ sám sám phu bong sầm đại anh tha à thị tê và lành nhiên là tia sơn nè được năng cốt tàn cài bong sầm đại cha ba tật tha cốt bình ban à thị tê và lành nhiên là tia sơn nè tật tha cốt một đại nhà luôn tha chi sám sám phật tề đại sa bảo ông trung miên nơi sám thi đó cha đại ban đại áp nhị là bảo ông đứng nơi trong sám thi là bảo bia sám sám phật nó bảo ông ai xua chơi bảy nhà tê và đa bản bảo ông ai khơi là tê và đa thắt phục phục tăng ẩm bi cha tôi mà hai đứa cha ta và tăng diêm miên tọt sạch đây nhưng chân tầm nẹt tầm lớn đây dương ai mưa khơi ạ mà nụ ban sông bay nước pe đây kìa mà su prasna prasama samput có mấy mà nụ tu tư đôi chân coi mưa khơi tê và đa đây cứ đây sa prasama samput bảo ông thật được không sama thị tê cứ miên được không bay đa thạch thà này dễ dàng chán ai bảo ông sầm đại chọc tiệt tơn
anh cốt trang này cái nữa này bát ca bảo ông được cái gì xảy ra bảo ông tha cả nó ta tha cốt toàn bàn tra đấng ta tha cốt phần vừa mà thì chi diêm tất cả phần lử sau cả phần lử ta tha cốt khơi rút tê và đá là khơi rút tê và đá ta tha cốt chọn dây chọn đạp lử sầm lên con tay ta tha cốt tranh pi sầm thì tới gọt bàn lử chân ta tha cốt chi diêm tiết ở đó ta tha cốt cả phần lử cả đầu phi cả phần lử ta tha cốt khơi rút cái ta tha cốt anh dây bàn hay ta tha cốt anh su anh đăng pi cầm đá trên dây đây rồi bình châu nơi khôn rừng rào nơi ạ hình như là bộ phía xe mà cậu chân bộ phê tê và đá màn thật nạ tiết thạc vô tên miên phất bộ phát được rừng lộ bần tay mình ai mà nụ dương tu tớ chết tầm mưa khơi bàn tế tì muối sắp ngay dương ai tầm nạ tầm nâng bán để xa ca châu sần thật rụt ní mùi bàn mối tiết dương ai miên bị chia xe mà rác chạp vụ nâng dâm mà xù nơi khôn ông kêu rư ra tầm nạ ở vây thấp bông ngay mùi chân tớ bị thi tì bì chỉ vì thi để tự vực hạt sở mà thích dặn khó lăng và hốt được các phần lưu tiêu dân ác thương rút tương ổn nâng bàn nhưng chẳng sở mà vinh cầm ná tê và đá tê và đá rộp anh cho bên phụ quan thúc phụ cầm phuôn, phụ nia, phụ dịa, hôn, bay xa cho rực mai dư hai đặc mau bria, ở rẻ, nẹ ta, cầm ná sọc sạch ni khăn ông bà phút sạch ná miên ca bằng riêng thà miên chăng bất bà gọt hai bà sân bà ọt miên cầm ná tương ổn nâng tế bà bà cô nà mình chư thà miên cầm nát sát nâng tế, bệ sa ma sam phốt bọn sầm tay thế chi mình chạm thực thể, pru cầm nát từng ao nâng chi ao pa pa thì cả cầm nát bậc cô na mình chưa thả miên sát chi ao pa pa thì cả cầm nát bệ phốt trả thai chi mình chạm thực thể, bà nâng bà nâng à miên miên ai tiện chơi dạ su ai giống mình chơi cho bà nhưng miên môi sầm đồ nãy làm bay được chưa bà lục pru vẫn tay đây lục pru bàn đẹp rock hàng đá vẫn nè bà bẹ con tài năng ạ mình nô phê bày sai nâng được biết đôi chỉ phục vụ ạ mà nó đa lắm miền ở ạ mà nó đa đôi chỉ mà nó dướng đôi cơ mau chỉ được biết đai đôi lúc tôi được gặp nhưng được gọi rằng mình phải có thật trời đặt đai từ ngõ dừng thế phụ ạ mà nó là nó cứ đa đôi từ dương chẳng miền sầm đai cái nông sang vô tận đại cai sau khi tàu vẹt đứng miền liên mũi một quần áo bẹ sụ miệt đa bẹ giăng cả rạ miệt đa nó có bơ côn bay côn đó hết ra thật đa rơi hộp nhớ có đau rồi ấy cứ rồi đôi chỉ phụ tật mông tật ấy để cái thề ấy ấy nâng chẳng cái bạn chỉ mai dương miên thơ và thi san pre này ấy mọi si ấy nâng nâng đường như này hay là hỗ trợ được trong đây cá lục ban sầm đại anh tha nước pe đây mà nuôi dương chọc sáo chỉ xe con mày nước pe để chọc sáo phụ ạ mà nuôi được nơi chết hôm nước pe được phụ quạt bắt miên này bò được hồ cái quạt phơ ấy mày nó căng để chư lại nhắn sao thì dương tôi thung dây ôi lục ta rồi có ở lô cái xong mày con chung chia tới chung san che chung san nung nhân sao ta đại chết nôm tới cứ phụ nó đặt được tên men vẫn phải dương mưa khơi mức đặt khi đặt đằng đặt tay phụ còn ai chạy khi bồ phụ ban rằng trà hình chân ban chi miên vị thi rọ bạt ấy cái tay cho rọ bạt ấy cái đặt trong cái tô vai đa vậy sau đó phải dương chập tay chuyển đặt nó đặt thứ ấy thật đại dương từ hàng cái ở cuộc mọi âm được gì hình chân này dây pi rương ạ mà nụ đại miên được cái nông rương chập chặt tơn chỉ mùi nấng cứ phụ còn ai đào được ấy bồ phụ chẳng miên cầm đào được chẳng và hậu đó từ miên cầm đào khác phụ nó từ rương từ sầm làm gì đây từ rước si tây phụ để tu chiêm để mua ấy nữa nơi sầm ram đôi chia lô mẹ số dẹ mua chung số chế lô mà cả dẹ hai đường dẹ kia quạt pi nè nó qua sầm ram thằng quạt từ phó nơi được cầm đơ sầm ram nó có ta rước si luôn sầm ram được ngày những chân ạ mà nút cầm miên ca po rập hô cả vào lưng cả ra hà đây hà tầng ngon đừng chấm được rước mua trong này dây bị chẹn tịch xua tại cho ạ mà nút lưng mà nút lưng nà chờ chiếc mà đơ không bị chấm cất tha bỏ sân bà khôn ông mai dương nước miên mà nút trong cả đọc liền nè ở ngay tôi dừng thắt đập của người lên nè tay khăn ông tức đây mà nuôi để dừng luôn nói chung lên nè chấm kết ta ạ mà nuôi ai miên mở rơi học sập liền nè từ pi rơi liền nè hai đứa khi ông dậy chẳng chấm nước rương mũi nơi pe mũi cứ đẹp bị khô mà áo lục tranh bên đập ba nơi chất thô bà làm chết đây là con lăng cà sập lục tranh được bên đập ba thứ nước miên sầm đây không bay đọt tay mà đó hai đà ta cả thà nó bút bút sạt ná nè giờ tao đập pe lúc mà đang khơi màu vậy thế giờ tao nghĩ tới khơi con mọi pi nè viết mấy sao mông cho mấy sao đôi tôi lì đầy giờ nó cả bay sai tôi lì đầy hai băng số bay sai con cha con cha muốn tới nè ạt mà tập bận bạc lâu nữa thì con cha tới chui bạc mai cả na phong hai cả na liền đó ba này xí đó nè cho mà tham tập bạc mai này ai mới chắc ba mươi mình thử thế con cha giờ bật tia lên mũi đó hai bật tia chặt trụ hai bật tia chặt trụ nó ra từ giờ từ bật kia lộ có ăn từ lộ căn bật tia lên bắp nơi không thì con đại lộ khơi từ pi từ bông nữa nghĩa là anh dây kỳ nè anh dây lúc xong bắn bát là bị phơi vậy đâu sao bị rộp quân nè mà à mà nó rộp quân nè mà đau rơ xì bê rơ xì xây xây à cả tích cả tì nè năn tăm tập rồi bỏ dương chú đi dương xì bài chú đứng vì gì
là hậu đọc bê rồi lúc đào đào chừng tới lúc thì chuộc bạ bà hái lúc hàng này mà niên hì lúc chặt ta một cái nó câu nên ai nhưng mà nó chặt chặt đây thôi bà rám nó bà thôi bị khuyến nó bị ọt ấy gì thế bà nhập giờ ở vì gì không bà chẳng tấn chẳng miếng nó có tư tử nó có đông bà ta cả tha sang dụt tên này cái lưu lưu lăng tha miên bà phết ạ mà nó mở giáng đây chứ mua ta bán sốc bày sạch bán sốc bày sạch chi cả hai bày sạch thôi lụy đấy chẳng vừa luôn nó chung cho mua nương dương nó bố rốt quan rốt lên thế ở đâu đập bê cái này mà nó làm cái cây tây chợ đông chị ta dương đơn tiền nơi ấy nưng à dù ca cái này dương sập bay buôn vàng đó với toàn tơ nào không vì nơi chợ phong chợ tiền dương chợ ấy ấy đại miền ruộng nưng à cái này ruộng cực kỳ à cái này ruộng ấy ấy dương tây chẳng miền propeet phụ à mà nó bay nưng này phụ cà mau để kêu dương hai đặc cà mau nưng chẳng bao giờ không tạm rương nưng mình tự liên nẹt thế bên lúc lúc bận ba số vi xong phơi vi vậy thằng này nghĩa tôi có anh nào có khơi đâu này năn tan tạp chẳng chồng nói chồng on đấy chồng chồng bây giờ ta person bà nên cái đồng sọc dương mà nuôi dương từ đập liền nhẹ chiến ai mà nuôi từ mười liền từ chục pi rồi liền đây là cái đồng trùng bình dương này mình chân lương chậm nói chẳng ngon đấy xong bây giờ phải chia tháp cụ mà nuôi nữa bất chỉ miên được cái đồng lô đại miên ca sầm đại phải chia chứ ba được cái đồng phật sa sa pro hai lô hai ban chỉ dương từ phơi ấy đang miên đại oxy ấy ấy đang ta gặp bất khi si ban mới đó miên cầm nát bụng đang đang trụ đại ấy đang là hốt đau miên chảy cụ mà nuôi class lab ấy sợ sợ phụ thạ thiệp này chậm sợ sợ mệt nơi trong cầm pi mà lên nạp anh nhà hà pi Phật Sơn à lúc thằng nạp pi ạ mà nuôi khác nạp pi để cất slap tới tê chô thiệt cất đốt ọt ọt hề bờ tê và đa thạ phu phút nạp pi để chặt trong cây và cất slap chô tê cầm lăng này để chô thiệt nắng đốt ở lúc riêng cài cất nắng ơi rồi đốt ọt xó này vẫn tê phu ạ mà nuôi tiệm tiệm nắng nạp pi để cất slap tới slap thật luôn cất nắng đại xa cả đốt tê chô thiệt ọt ọt nắng luôn cát ai cài tư cả đầu tê chỉ cả đầu nó tam pray là tê chỉ chính cho khá tư chỉ cả lạt, khá tư chỉ bơ, dân tích ưu thơ dân đào tới khơi miên cả lạt ngóp, khá chiên chọn ngóp với khá miên chiên chọn miên tên đây nè, chỗ nào rụng ạ mà nụ đi, ạ mà nụ đi rồi bị ngóp tới bia, rụng bia nó ai sao từng chẳng nâng cầm pi Phật Sơn tầm tay mà, khá tư chỉ cô, tư chỉ bơ hơi được nông bay ở đằng ấy, tư chỉ cầm nát sát nâng miên so sát sát, sầm ráp thì phụ ạ mà nụ thạ tiếp tiếp ai so sát sát, vẫn là tê và đa thạ phụ phụ và sân và quạt trụ tê, hỡi cắm rút đại cầm lăng đại tê chô thiệt nứng đốt ở rút nứng ở đòi sao này cứ ở miền sài sao này còn tay tê và đã thạ tiệp tiệp được cầm nai phụ ạ mà nuôi được chồng dây chẳng á ai sao khai tê chỉ cái thấu của miền tê chia cái lạt của miền tê chia ấy của miền chẳng pê cái lát và giặt chi cái thấu với miền nuôi miền sài cái thấu với chỗ na cái thấu nứng không ạ không ạ mà nuôi này nè nâng chẳng xong ở con chợ lên miền ấy cho chuyện đó bà bà ở con đã đòi lục rùi ban đòi kết dấu nâng bàn nếp rộp nơi sạch đường nạp tới chán nà đôi chì mình toàn ở thế bàn tay đại xa cam thị dương miên là phê vì lia cầm nọt đôi chân nét dương sông sẽ lệch trầm nè sẵn hay sẵn ở nhà chú mùi phục mai bóng phá ô lục dây lục ta nâng bây mật dương thà nâng vơ trở lọc mà chua phục mai bóng phá ô lục dây lục ta xa chỉ thơm mây mà đoàn tiết đòi chơi lục rùi thoa miên non mà bỏ sai nâng phần dồn bằng thêm nóng sạp ở đây dường trong tiếng phí nè mình ban miên sầm nô ấy tràn đấy đại xa đại ca bỏ sai là bỏ lục rú nâng cứ tràn lơ lục bệnh chẳng dường trong sông mà lơ tới sạp ở đây cao ấy chẳng sầm rạp cam bị thi đi trây rồn thốt nếu không đi trây nếu có bán chiên châu mặc đo tì bình chọc hay dường trong cơ miên chỉ cần chọc thả vị ca bằng tích bằng tui sầm rạp chùm tạo đo lục rú hay cần chọc thả vị ca nếu dường bán tù vì mà cha ôp thóm miên đôi chia most ví dụ họ là tập hợp cho con sọt mờ rồi khi rồi họ lật đôi bàn chai cả vị trí tổng lớp trong trời bọc hot long cắt ca sơn chiều bài và chia sẻ rằng là ít ẩn nâng tự tu ban mẹ đại đó chia ra đại kê tự tu score thả chia họ là tập hợp ở đại kê rồi bọc cho con nâng chưa chạm đôi sợi dây rộp liên nẹt lơ bị hộp lộp most ví dụ ai cái tê thay đại sa sọc hiệp nâng sầm rồng tất cả ai thóm mà chết và tôm mà bòn đại miên phê ha rồi hô từ đó trầm pi chết trầm buồn bị xa hỏi thua ở lục nạ miếng sốc của phim lõ xâm rọc mấy chương bầy có món phim đặt đó kế hạ than phim tập mô tạch trị cảm sinh ý sốt mở rơi phía rơi miếng xa là thiệt kê mì tập mô tạch trị cảm sinh ý bởi gần liến chùm nối đó suốt thua ở xâm rọc sạch sạch đổi khó mà thiệt tập mô tạch trị cảm sinh ý bị xa bàn cực vấy bị xa phê rập nằm muốn chỗ kể trong hôn sinh ý miếng tiêm trị trọng tạch trị cảm đời khuôn ách tố nâng chùm ân phô thamay chỉ riêng rõ ngày miếng xâm bọc ở rơi hơi sạch ngốt bạc gọp đời phá sốc của phim tây cơ đoàn để ăn gì bạc cắm mini vì là long hà muối đại miên nằm lại trong tại bay mơn bầm pon đó là tại bọn nó lúc này ai thua cả bằng rồi luôn đợi miên cả bạc tất cả ai okitana chấp đam ăn gì bạc cắm chấm muối franchise okitana lúc này chấm này đam tôn tích tại từ tôi bán nơi ăn thật bây giờ đòi trán sân khất sân phong chào cái thằng chú nào rồi và xong ở con chấm sponsor từng ó hay xong ở con chấm
ទឹកមកប្រជាកម្មស៊ីងអ៊ីមានផ្ទះចិញ្ចឹមតខ្លួនបើខលលៀនចំនួនសួតធម្មជាតិពិតមួយរយភាគរយចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មជាមួយប្រាំឆៃអូគីថាណាពីដើមទុនតិចបំផុត ទីក្រុងបាត់ដំបងមានន័យវិលាលំហាមួយត្រឹមតែ 30,000 ប្រាំពាន់ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះបង់រំលោះដោយគ្មានការប្រាក់